Bonjour، اليوم حنشوف مع ديور le grand bal، ال look اللي نازل للعيد لراس السنة. ال combination هي بين ال silver وال gold، very simple makeup لل eyes، red lipstick. وهلا حنشوف كيف حيكون الشغل هيك كثير ال effet glamour.